Unboxing dan review TWS BAS AU Asen Chop WN 01. Bagaimana Oke, sekarang kita coba bagaimana kualitas suara yang dihasilkan oleh si 415. TWS Bassist Enco PM01 di perangkat iOS device. Dan di sini seperti biasa kita sudah siapkan untuk musiknya no copyright sound dari on and on. Dan di sini kita volumenya kita langsung fullkan aja. Dan langsung kita pasangkan ya. Oke, untuk hasilnya adalah untuk suara yang dihasilkan dari si TWS Bassist Enco PM01 ini lebih kencang, tapi again ya, ketika full suaranya dia jadi semacam banyak noise sehingga bassnya pun ya, jadi ikut kalah, dan disarankan untuk penggunaan lebih nyaman tidak sampai di 100%.